við þurfum að búa til þannig umhverfi að skapandi greina geta blómstrað. Við höfum verið að gera það fyrir kvikmyndaiðnaðinn, markvisst á undanförnum árum. En nú komið tími til þess að veita sama stuðning til tónlistamann. Og þannig að við viljum búa til samskonar skattaafsláttakerfi fyrir þá eins og kvikmyndamenn hafa verið að fá. Og sjálfsögðu viljum við síðan bæta í hvað var að kvikmyndagerðina og hækka skattaafsláttin til þeirra.